Хорғыс чох тигілек марығ пӱӱл республикада 20-ҷі чылы иртче. Аннаңар пеер сығып алар ӱчӱн аймах-городтардағы школаларда азынадох таллағлар ирткілеп парғаннар. Иди ДОСААФ-та прай 14 команда чыылызып, устарынаң паза пілістерінең марығласхан. Хакасияда пу чӧрімні ӱгредіг паза істіндегі киректер министерстволары хайығда тутчатханда, оларох программалар тимнееннер. Хорғыс чох тигілек марығдаңар тиксі чоохтаза, мында пілістерін сыныхтир пірге правилалар чоғыллар. Анзы кӧнізінең чол правилалары паза чолда орта тудынар оңдайлар чыл сай алысчатханнаң палғалыстығ. Мындағ оңдайда марығға тимненерге прайзына даа сидік пілдірче. Правилаларны мында ӱзӱргебіс, хайдағ ниме орта, хайдағ орта нимес. А мында нименең, интернеттең ал полза, піс аны ниме, пасха тіпчелер. А мында ам Министерство образованияның піске мындағ методический литература пирділер. Вот, аны пирсе, пиріпселер, піс кӧрібіс, хайди піске тимненерге. Иди пӱӱлгі марығ программазына ӱс ӧӧн чардых кирілген. Ол команданы кӧзіт пирері, велосипеднің чол правилаларын чахсы пілері паза чолда орта тудынары. Хайзылар ідӧк читі алынҷа пӧлікке чарылғаннар. Оларны кӧрілген тусха иртібізері прайзына уғаа сидік пілдірген. Ирткен чыллардағы кӱстіг командалар даа мында постарын ізенмееннер. Анзы пілдістіг, аймах-городтардағы школаларда тиріглер паза кирек кип-азахтар ахча синінең пасхалалчалар. Марығ тузында анзы ідӧк тың харахха тасталған. Кӧзідімге, пастағы полызығ пирер марығға прайзы ла тимде полбааннар. Мында ӱгретчілернің паза ӱгренҷілернің прозы чоғыл. Аннаңар хорғыс чох тигілек марығны хайығда тутчаң ӱгредіг паза істіндегі киректер министерстволарының устары пӱӱл марығ программазын алыстырып, араласчыларның устарын удур-тӧдір паалат кӧргеннер. Прай ӱзӱріглер азых оңдайлығ ирткеннер. Мында киректі таластар орындох пӧгіл турғаннар паза ачырғастар чох полғаннар. Иди прай чардыхтарын иртіп, пӱӱл Россия мариина хайзы Хазан городта иртер Орджоникидзе аймааның командазы сых парыбысхан. Ікінҷі орында Харатас, ӱзінҷізінде Ағбандағы командалар пол парғаннар.